История эргилиннэххэ, 1990 сыллаахха суверенитет ылынарга республика төһө бэлэм этэй? Россия государствотын кытары тэҥ өлүүлээх буоларга төһүү кыаҕы биллэн турар саха дьоно киэн туттар чулуу уолаттара Былатыан Ойунскай, Максим Аммосов уонна Исидор Барахов уонна да атын атыттар буолаллар. Автономияны туруулаһыахтарыттан Саха сирэ атаҕар турарыгар демографияны, экономиканы уонна да атын социальнай хайысхаларга тупсарыыга күүскэ үлэлээбиттэрин туоһута республика бүгүҥҥүтэ. История кэрэһитэ уонна государственноһы уонна автономияны төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Исидор Барахов политикаҕа уонна экономикаҕа кылаата кэлэр материалбытыгар. Исидор Барахов Саха АССР Совнаркомун председателин үлэлээбит кэмигэр Саха сирин экономикатын сайдыытыгар промышленноһы, тыа хаһаайыстыбатын, транспора туруктаах оҥорууга бары күүһүн-күдэҕин сатабылын ууран үлэлээбитэ. Кини үлэлэрин барытын анализтаан, ааҕан-суоттаан ырытан көрөрө. Онно бастаан баар балаһыанньа хайдаҕын ымпыгар-чымпыгар диэри ырытан эрэ баран, салгыы тугу гыныахха наадатын чопчу ыйан, кэрдэн, салайан биэрэрэ. Ол да курдук бу улахан экономическай үлэлэр билигин да нэһилиэктэр, улуустар салалталарын үлэлэригэр туһалыыра биллэр. Чутаҕа биһуолаттарбыт бу көрбүттэрэ бу билиҥҥи хайдыыны тимир суол наада диэбиттэрэ. Бу пароходство, Ленскэй пароходство баар буолуохтаах, салгынынан сибээс баар буолуохтаах. Бу вообще сибээс хайыннаҕына туох да үрдээх улахан сайдыы тахсар диэн уонна сир тохосуна байбытын маннык туттуоху маннык гынаххын өчөөн эмиэ туһалаах диэн. Ол көрүүлэр билигин да актуальны. Бөдөҥ государственнай уонна политическай деятели Сидор Барахова Москваҕа кыһыл профессура институтун экономическай факультетыгар ситиһиилээхтик үөрэммитэ. Ол сылларга хас да улахан научнай үлэлэри суруйталаабыта, сахалартан бастакынан экономикаҕа научнай үлэни суруйан көмүскээбитэ биллэр. Маны таһынан тыа сирин ыалын экономикатын ааҕан-суоттаан таһаарбыта уонна саха норуота төрүт дьарыгын эспэккэ, утумнаахтык дьарыктанан чөл болохтоох буолуохтааҕын туруорсубута. Тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар кредиттээһини киллэриэххэ диэбитэ. Оччотугар эрэ бу бааһынай саха ыала сайдыахтаах. Холобура, туттар мала-сала тэрилэ барыта кини хаччыннан бэйэтин хаччынан ылар кыаҕа суох. Ону государство өйүөхтээх диэн. Бу да курдук Исидор Никифорович сүрбэһэ дьалхааннаах кырыымчык сылларга сэбиэскэй харчы Саха сиригэр кэлиэр дылы кыһалҕаттан республика бэйэтин харчытын бэчээттэн ырыынакка киллэрбитэ. Конечно, эмиэ өрө тыыныыны киллэрдэҕэ дии норуот ортотугар олохтоон нэһилиэнньэҕэ. Ити Бондия хаччыга председатель Совнаркома Барахов диэн суруктаах, онно Исидор Барахов или Баттырев долин норуот ытыктаан Бараховка диэн ааттаабыт хаччыта. Исидор Никифорович сахалар сайдыылаах, үрдүк культуралаах омук буолуохтаахтарын баҕарара ыйара. Ол эрэн сайдыы бытааннык барар биричиинэтинэн суол туруга мөлтөҕүн, тимир уонна массыына суоллара суохтарын этэрэ. Онтон үгүс сыллар ааспыттарын кэннэ бу этиитэ олоххо киирэн билигин олох балысханнык сайдар. Бу курдук күн бүгүн биир дойдулаахпыт саха биир чаҕылхай киэн туттар уолун ыллыктаах санаатын ылынан, Үөһээ Бүлүү дьоно-сэргэтэ сүөһүнү-сылгыны аҕыйаппат соруктаахтар, төрүт дьарыктан тэйбэт сыаллаах үлэни үөрэҕи өрө тутан үлэлииллэр. Александра Григорьева, Александр Адамов, Күнтэн күн Үөһээ Бүлүү.